zay tsy tragnony fagnahy ary zay tsy lampanjery fa zay ndraiky tsy magnary jery karary sasany. Fitondragna zao ty baka magnano jerony koriky aleo mbarako ny mariny. Fitondragna zao magnano jerony koriky fôtony ino tsy mahevo mitady poemoro. Ino poemoro ataondreo? Poretindreo ny vahoaka, afodindreo vava ny vahoaka, menasendreo vahoaka baka ro anjakanjaka. Mampatsiaro za matetika mbarako anareo eto, paix à son âme, zay mbola nianatra t'Antananarivo, agnisan'ny nianatra nandalina an'izany boky mena zany ny tenako. Za mihitsy ndreo nahita hoe vao niboaka boky mena, volaniko poretiny madiniky anjakany maventy. Zegny raha ataony fanjakagna ty. Ravo reo minany zegny fa izy zegny. Fanjakagna ty etsika na efa reo navy teo ny nangongana ny fitondragna anisy. Apitra amindreo fagnontaniagna, ampidiana amindreo fagnontaniagna hoe nagnino nianatra ambelandreo vahoaka magnadoso reo eo fa vahoaka fa mijaly fa sahirana. Fa tamin'ny araiky lany tondra tary tsy nambelandreo izy nankefa mandana any. Nefa ny araiky lany tary ndre nisy raha tsy nanjary nataony fa vahoaka tsy nisahirana, boko vahoaka tsy nijaly. Fa nareo ne sady mampijaly vahoaka, mampanahirana vahoaka, migadra vahoaka, mamono vahoaka, vandy be. Andesinareo magnababy vahoaka, vokisanareo vandy, isaka 5 ans nareo mavandy, agnatin'ny taognotaogno anareo mavandy. Anareo sady tsy lapan'ny fagnahy, tsy tragnony jery, fa nareo lapan'ny masonjo, tragnony vandy. Fitondragna ty dahalo telo tegna mamotiky ty firenena ty. Zegny tsy faly tsy jireko. Fa tongoniko agnarana, koa fa tsy manjary raha ataonao, anao tongon'ny agnarana. Magnanaova raha manjary ba. Manaova raha manjary fa tsy volagna anao ni. Fa anao koa magnara tsy manjary, anao tongon'ny agnarana, anao ndre olobe, anao ndre tseky. Fa raha ataonareo tsy manjary. Dikan'izay anareo mihitsy tsy manjary. Nagnino reo olo magnano maro manjary reo tsy tongon'ny agnarana? Tsy volagniny parce que manjary. Misy fiatrekiny amin'ny vahoaka raha ataondreo. Tsapany vahoaka raha ataondreo, zay tsy volagna reo. Fa raha ataonareo tsisy miantraika amin'ny vahoaka, sady tsy tandrignesanareo ny vahoaka, tsy arahanareo fitaregnan'ny vahoaka. Tsarova fa vahoaka ne nataonareo sorona, nazaonareo plasy ao, nataonareo mahisa, nataonareo mosipa, nataonareo maskita, vahoaka nareo navy amin'ny plasy eo. Niany anareo io, adignanareo vahoaka, poretinareo, gadrigadrenareo tsy amidikana. Fa anareo la dahalo agnaby latabatra keglay mampiafatra zao tontolo zao ndraika anao. Nareo libre. Na rajoela zegny, na tsy hay Christian zegny, na mamy Ravatomanga, même anareo membre ny gouvernement sy ny parlementaire roe, raha ataonareo tsy manjary, mataonareo tongon'ny agnarana. Zone misy volagna n'olo be araiky zay tsaroko tambily be teo, paix à son âme, za tsy anonona agnarana any. Izy volagna tonton, mon fiston, aza zahavagna maha olo be za ozy izy, fa koa misy raha tsy mety ataoko volagna. Kogna, za mekarokoa maharaha ty fa tsy agny lalagna. Dikan'izay
anao ndre olobe, anao ndre azovy, koa fa hitanefa anao ny boaka borne zay vola tsy agny lalagna fa ty fa zay zahava, fa anao koa tsy tianao volagniny miala mipitra agnaty ala agny. Tsisy olo volagna anao ny agnaty ala agny, tsisy olo andeha hikotsikorika anao agnaty ala agny, fa io boka misy raha tsy azon'olombelogno. Anao akory matoko agnazava izy iaho hoe tsy haindreo dikan'le hoe j'ai l'honneur na hoe je suis signé. Anao koa fa nampiasa moaroe io volagna fa tsara ndraiky ratsy babeny lohanao, parce que j'ai l'honneur na hoe je suis signé. J'ai l'honneur io ndraiky je suis signé io koa fa nataonao dikan'izay ataova mahitsy, andesa marigny le honneur any signavinao fa aza andesigna mivandy, voilà aza agnanovagna marionnette ny vahoaka. Vahoaka fa matsapa, malagasy ray voty fa mahita firenena zao tontolo zao fa mitaregny, raha ataonareo ny vahoaka malagasy. Anao neny nomegna fa anao tsy nifidigny, ke anao koa fa nomegna hainao fa tsy lionao raha io tsy avinao tanimboany sambo. Anao avy am-port volagna za midebarky fa tsy aviko agny raha ty, miala. Za matetiky mivolagna tsisy voninahitry tsara karaha anao miala moramora, midésarmé fa tsy aviko agny raha ty, fa tsy zay anao magnano raha tsy manjary, anao magnano raha tsy amin'ny rariny, anao tsy tianao volagny, anao mazovy. Ndray zanaka Zagnahary fo Jésus Christ nafita agnabony tany, andeha ino izy? Andeha gnavitra atsika olombelo, andeha gnadoso atsika agnatin'ny ratsy, agnatin'ny fankampagnahy zay tsaiky amono atsika tamy bonheur tam'izany andro zany ho an'ny apôstôly. Azovy namono izy, mbola vahoaka fo. Ke intsaka anao olombelo, anao ne tsy nirainy Zagnahary andeha petraka eo mandrakizay, anao ne tsy nirainy razana ke hoe ndao avoatany zanaka malagasy, fa anao napetraka eo te andeha atao marionnette. Marionnette parce que anao navy eo, anao tsisy raha ataonao, tsisy raha volagnao, tsisy décisionao. Anao ne lehiben'ny gouvernement te, anao nagnano j'ai l'honneur, je suis signé, donc ataova jusqu'en farany le j'ai l'honneur nalainao io. Anao koa fa nagnano j'ai l'honneur dikan'izay babea. Anao koa tsy olona avaritra zaraiky, anao zanaka, anao olo malagasy jiaby, gouvernement ne tsy ny avaratra, gouvernement ny Madagasikara, ke anao koa magnara tsy manjary, anao tsy maintsy tsy tongony ny agnarana, manaova raha manjary ba. Anao vola anao zanaka varitra, anao ino raha nataonao taminay tavaritra taty basy, ambara zay aboazay he volagna aminay. Namotiky vidiny lavany reo mpitondra miaraka aminao reo, dalo aby reo, anao ny vola, anao niary vahoaka, tsy narovanao vahoaka mpitsabo lavany, anao nainginy karaha tsy teo anao, karaha tsy chef de gouvernement anao, nipotegny nividiny kakao, nividiny raha jiaby mampalaza zay faritra ty, anao taia, anao ny vola, anao ny tsangana, non. Nefa nanao chef de gouvernement, fagnondragnana volamena tsy volagniny,
anao tête de liste anao vola narovanao vahoaka ny avaritra non aloha ataoko hoe zanaka ny avaritra anao baka mahavavy ho anao fa taogno araiky mahery idriky taogno aroe tsika io pont aroe zalahy tsy pont hoe 800 mètres karaha Sofia tsy pont karaha Malo fa pont même pas 300 mètres tsy voamboatra anao en tant qu'anao chef de gouvernement tsy hay Christian azafady zo io nagnapetraka babaky anareo ifasy mahavavy nagnakory araiky eo igny ifasy zo io cadavre tsy agny fegna vola zegny hoe tsy niasa herignandro izo io poitry zay fa nivolagna efa tsika iza baky io aritry firy-taogno io aritry fanjavasiry io izy io baky pokopoko agnarany zo za mihitsy ndreo nagna publication ry mpitondra ain'olombelogno andesinareo mibaky io ndray gilet sauvetage tsisy za tsy anotany araiky gilet midika amin'ny aigniny zanak'olombelogno karaha ataony amitsaka amy lakôky tsy possible manonga tosi-dra za olo bien traité karakory re zandro rolansia fa même bouillet de sauvetage tsisy amy baky io tranomasiny koa nampitsakanareo olo io hoe sagnatiany vava ro navy agnivony rano io ny galahoagna baky io ino ande sauvenareo zanakan'olo tsy bouillet de sauvetage tsy gilet de sauvetage tsisy baky zegny misy garde corps sisiny fa tsy nitaditady tsy haiko tady câble igny ataonareo misizy reto mampitondra tsy nahampy anareo ma raha nataonareo vahoaka tamy 2009 zio koa nareo mila mampitombo isan'ny maty tsy haiko karakory calculnareo nandeha nagnano baky io koa tsy ranomasika tsy mérite maintany io fa tsisy rano nde olo mandeha vity mandalo ambany io mitsakambadika agny koa maintany andeha ataonareo ino koa baky io baka io atao décoration io miambigny rano asara aby tao aviavy koa dikan'izay boka nareo monsieur le tsay Christian tsy agnamboatra tsy anagna emenimeny mihitsy anao premier ministre en tant qu'anao zanaka mahavavy agnamboatra pont aroe io matao baky io ambelanareo io en plus marigny raha volagninao dona anareo tsy tenareo volagny fa nareo volagninay tany masiny io kigny tsao tsy hainao monsieur Christian tsay ifasy ndraiky mahavavy io kigny hainao dikany kigny zegny anao mivolanao zanakany ambily be anareo nagnapetraka baky teo nagnano joro anareo nagnapetraka baky teo namona omby non tsisy parce que mamravatomanga mila mpitsaka camional le plus vite possible alors tsisy raha magnefa normal anareo tsy mpagnefa olo karaha io boka raha nataonareo tamy jirama olo tsy mahazo rano olo tsy mahazo motro or olo ampagnefanareo rano tampoko facture avy bakao lafilafiny anao misy motro ndraiky rano ino amizay raha nataonareo koa tafara magnefa pénalisation 5% koa tara fagnifagno mbo avy zegny baky io baka eto tsika izabaka ziska mbiagna nareo misy asa badoegna zay vahoaka karaha io nataonareo jiramany
ohatriny 2 milliards et 2 milliards atrosany jirama zao io amy totaly tsy voaefa kenyana anareo de vola aminay bac gratuit parce que bac io on pisse dans le réservoir olo jiaby mitsaka eo mila mamany agnaty réservoir plein réservoir izy mandeha zay baka eko gratuit fa io gazoaly moa veta agnatin'ny budget ny finance moa ave ny fidigna taminareo nagnano vote nagnaboaka budget de 2025 fa misy bac aroe gratuit agny mila agnatinao vola aboise raha zay aboise baka nareo koa madio marigny baka vola baka io koa nde ataonareo io araiky io zao apotry azao vy andeha agnano entretien izy ambarabaka tsy ny fagnanaovanareo raha ny mampivolagna zay fa ny fagnambanianareo vahoaka basy zala 2009 anareo fa nagnambany vahoaka nataonareo maisa mosipa mosakiky volagniny ajojo may mosakiky ndraiky niany tribunal tsy nefa normal namon'olo nandeha laguerre baka nareo tsisy olotory amy tribunal matibory avatsika tamy 2009 io amizay nareo magnano fankalazagna ny 7 février isaka taogno fatsiarovagna matsiaro anareo mamono olo isan'andro matsiaro anareo migatra olo isan'andro nidaly mba zao io fa regniko koa fa agny amy farifaritry fianaratso atsimotsimo agny fa misy mikotrika amono be tanàna hafa koa fa misy deja araiky iny tsy amperignandra pe asonamo azafady aminy avagna tsy mamofa tany mandry nivonenareo zo koa fa misy mikotrika agny farifara fandriagna agny amono be ny tanàna koa azalahy zegny fo asa regninao tony ty fanjakagna ty araiky igny amizay ndraiky kapoaka ny nestlena jiaby nandeha tamy radio télévision russe fa milamigny Madagascar mon général nagnino anao misy garde du corps tsy hay Christian nagnino anao misy garde du corps asasiagna garde du corps boka anareo zahako ahitako hoe tsapanareo fa milamigny Madagascar sa tsy milamigny rajoela mamy raha vatomangana iny nareo mandeha mitana polisy ata 20-30 gendarme miambigny anareo nefa vahoaka tsy ambesanareo mandeha miambigny place trésime volagninay fo anareo tianareo tsy tianareo jusque anareo matsapategna fa tsy manjary raha ataonareo vahoaka volaniko mialatsiny zay volagna vahoaka izy koa ny misy défaut nareo vahoaky parce que nareo vahoaka koa tsy mety misy jerany za eto matetiky mivolagna anareo maro plus que ro io zay nagnano grève tamy 72 igny koa zalahy tsy naharo zay nanomboky nagnano izay fa vahoaka bokoa nagnaraka farany zay nisy force zay tsy sapitariky tamy 72 fa zay niady contraire koa le olona atsapa hoe fa marigny raha volagnin'ireo mpianatra reto fa lo ro ampiagna ro miboaka vahoaka nitsangana 72 karaha zegny 23 mars 1982 mbola tsaroako jusqu'à niany taminay Tambaribe teo 23 mars 1982 saobaoba nisy taminay Tambaribe teo zay tsisy ampitariky tamizegny tseniky nisy réseaux sociaux ni téléphone bureau mpanjakagna bureau privé tragnon'olo zay misy pesipesosy igny ahitanao téléphone zay tamizay mpianatra Antananarivo 82 zegny mafy
raha navaovahoaka an'Ambaribe zay baka tagny navy teo ndre vahoaka lany fagnahy ndre zay koa gaga zay mbola amy bureau district ambany io niamby chef district zahany vahoaka betibetiky feno teo tamy bureau district teo tanosy be teto zay gaga hoe azala karakory naragnesany vahoaka raha ty nisy force zay tsapany vahoaka fa mafy raha mahazo ro zay baka Tananarivo mpianatra amin'njanaka Ambaribe zay tsy naro fa vahoaka nitsanga. Salut Ranabavy Lembriette niady zay tamizay zay tsisy basy nde filtre tsisy taminay indra nampiasainay cocktail molotov io mora amboary mora ampiasaigny ke ro koa fa itifitra atsika bala rehelo atsika mampiasa cocktail molotov valy mifonitrika ane fontraky simple comme bonjour comme tifitra anao tifira cocktail molotov zako ro tsy ravagna baka tamizay fa namboarinay te centaine cocktail molotov miaraka ro mitifitra ro vitainay koa baka akory 23 mars 1982 raha zay tanosy be teo tsy ravagna io ro vo natsapa hoe fa haky ny fitakiany vahoaka an'Ambaribe 23 mars 1982 sorata agnaty la légende ny tantarany Madagasikara zay irany baiky fitoloma igny nampiasainay zay baka Tananarivo zay he niala baka Tananarivo zay he tsy dia raiky isak'olo nandeha taxi brosy teny nandehanana zay nitsotsa an-tsampano zay navy an-tsampano io tsisy olona hay hoe ino madian'ireto zandry reto zay navy amy port zay nanonga bureau district io 11h15 zay navy teo ny 11h45 chef district miboaka amy bureau nany aloatsika gomenay izy manomboka amy bureau district eto ambany eto jusqu'à Château d'eau olomay Ambaribe karakory hafanagnany midi zegny io tsisy mandalo antany manitrinitry lalabe jusqu'à Château d'eau intelo nangataka antsangagna izy tsisy mahazo magnamia rano jusqu'à Château d'eau ravagna teo kabary fa nisy jery za tamizay zandry 72 zay fa nisy jery za mboely fa za fa nisy jery fa nahay nandeha tamy 72 Tanalakely fa nisy jery zany zanaky MFM MFT ary mbola MFM mandrakizay za tsy aniky nivadiky palito ary tsy voavadiky palito zay tsy voavanga vola zay tsy mosary vola fa zay mosary fahalalagna zay mosary mampandroso tanànanay iadagnany zanaka zafiny mare anao koa mitologno zandry anao tsy mila mizaha firy taogno mazaty anao koa mahatsapa fa mafy raha mahazo anao managna force matoa niany za mitantara aminao 72 zegny niegnako ary eko baka taheny boan'le 72 1900 parce que za fa Tananarivo teo tamy moment zegny
ke anao koa mivolagna fa hoe olobe tsy volagny, olobe managna droit ndray zanaka ndray zafy mivolagna, olobe koa tsy manjary raha ataony karaha ataon'izy olobe managna droit izy mivolagna zay zanaka, managna droit izy magnitsy zay zafy, fa droit-ny koa magnapetraka aminao amin'ny limite ny borne tokony pitranao fa aza misaoty borne. Mialatsiny aminao anao koa fa tsy tianao sy volagny, anao tsy tokony signer j'ai l'honneur, aza signavigny j'ai l'honneur, ou bien aza signavigny je suis signé, je signe pas vite anao miala zay ty tsisy j'ai l'honneur zay eto zay velogno zay mavelo tegna parce que zay mianty diplômenay mamelogno zay amin'ny angovonay, fa zay tsy misolelaka wala tsy minono andeha ana affaire maloto amin'ny tanindrazana non tsy karaha zegny izy apitra question aminao tompony fa tseniko hoe olobeko reto koa ma dadilahiko dadiko reto koa ma nandafy tanindrazana nandafy agn'omby nandafy tany mba tahiny isy zazafy amin'ny fotoagna zio ndeha ranomasy mbo tsy nazonao fa matoa niany anao nrearea fa zazanykavatra atao very merci razagnanao navianao zanykavatra fa razagnanao koa nandafy na razagnanao koa tsy niaro anao tsy zanykavatra. Raha mampitokiky koa amin'ny réseau sociaux za mambaranareo mais magnano cinéma fanjakagna ty anareo amin'ny bureau mpanjakagna aby adosoanareo sariny rajoela magnano samboady amin'ny bureau nareo igny soloa raiky izy mitana trophée pokopokonany igny apitra amin'ny ribany agnaboloanareo io igny koa zio lamôly fanjakagna ty moa aleo ataoko hoe reo sady tsy mamony kafiny tsy mamony jamalany tsy mamony cocaïne fa reo mamony vola sarin'olo mitana trophée vandivandy pokopoko atao profilin'ny ministère amin'ny Madagasikara non andeha hietsika tiry avaoko aby andeha hietsika ty mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph Bande de Grâce alléluia amen sambako nahita za magnambaranareo ny nafotraka biberon mbola mipody minono ratsy zegny avako anao fa tsy mina bonbon saucette mbola misolelaka koa andeha hietsika ty andesindreo olo aby reto andeha hiamatsika ty mampalahelo zalahy mampalahelo antegna koa fa tsy tiany vahoaka aleo alany andriagna tsy karaha alam-bahoaka mazava volagnan'olobe zegny nindreo ndraiky aleondreo ro alany vahoaka tsy karaha ro alany rajoela mon Dieu Seigneur mbola lavitry kiteza lany ta misy motro mbola lavitry non io fa tsy finonoegna ndraiky fisolelagna eky fa raha hafa vraiment raha hafa déjà izy fa navandy rango 2009 jusqu'à niany izy mbola mavandy tapitry mandanany 2009 nipody baka atao izy mbola vandy ary nehena vandy foiky lombolombony 2009 manda nandronganany fanjakagna ny dimbiasany rajoela
andry ny rino vision-nao mamono anao. Olo managna vision zegny mandroso. Zavatra ore Ibrahim. Zandrinao izy ry. Zandrinao. Mira taogno amy zanako voalohany izy ry. Ibrahim Traoré. Zahava izy. Firy taogno izy navy teo. Zahava Burkina Faso. Vraiment nandroso. Ina nagnano coup d'état karano. Anao zao fa maregny Burkina Faso fa magnamboatra automobile électrique. Alafa amitsena iraisam-pirenena en Europe et Amerique. Automobile électrique namboarin'ny Burkina Faso. Tanàna hely andesin'ny Ibrahim Traoré. Anao volagna zalahy. Zay mananongoagnany razana. Sa nandika tany fady. Sa nangery an-tany fady sagnatriany vava. Ino loatra raha mahazo zay Madagasikara ty. Navandy anao hoe tsika agnamboatra automobile. Ino agnaran'ny marque automobile nanzy igny atafadignako aby. Ouais, nareo koa matsiaro agnaran'ny marque automobile igny koa ny alifasa aminakayo. Aia. Ndelozina andeha agnamboatra raha io fo tsy hitako. Gascar, merci. Gascar. Tampoko zahanao logo-ndraha io, logo-ny Toyota vandivandy zay nataondreo io. Juste le sariny agnomby aponto. Sintragna lavitry. Jean Félicité Karenjy. Mba eko Karenjy mivoatra. Anao mizaha tôbily amboarin'ny Karenjy maintenant. C'est vraiment 4x4. Fa koa Gascar anao. Tsy Gascar feno soa. Car, C-A-R à la fin. Tampoko nandeha nangala logo ny Toyota igny nandeha soloagna bondiny agnomby. Oh purée. Zegny ve fandrosoana? Zegny ny fandrosoana. Mavandy anao ngia. Anao sady lapany masonzy ny tragnony vandy rajoela sy ny priaradiamy mialatsiny aminareo. Simple rangatany aminareo. Zay tsy mila volanareo. Zay koa tsy mila volanareo io. Anareo volaniko aminareo isan'andro. Anareo akaza mandany crédit meganareo handikaiky zay heka hoe hitady zay. Zay tsy mila anareo. Apoko zay tsy mila vola ny 4x4 ny villa ny tany tsaiko nino. Zay tsy mila. Raha tadiavine ampiadana vahoaka. Ambila libre vahoaka. On est dans le pays démocratie. Habitat fédéral. État fédéral. Zegny raha tadiavine. Zegny tsy mitady malo aminareo. Ary matao olo jiaby zao fa mivogno mangataka zegny ary fa maro miaraka aminay. Habitat. Fa tsy nareo magnano donto. Sady maregny no goa ny moa. Apoko nareo tsy tenareo volagny nefo. Tellement nareo mavandy. Aboka io le anareo olo piso lelaka ndraiky pinony miaraka amindreo. Nianane nareo iraindreo amindreo mivolana nareo mandeha mivolana. Fa mare nareo misy raha tsy nanjary nareo gadrendreo. Fa maro aminareo piso lelaka ndraiky pivolana iraindreo reo nefa nandeha tary tamin'ny tragnony zamanareo tagny nandry tagny tao. Ketso nareo niany mietrika iraindreo koa andao magnano mare nareo gadrendreo. Mbo ireo fi gadranareo. Fa zay. Non. Zay tsy magnasa olo. Ary zay tsy agnasa olo. Fa zay volagna olo koa magnaratsy manjary. Ary fitakine tsy mety vita. Ary tsy ho vita. Ary zay hitariky vahoaka hitaky fédéral. Point barre, basta. Rajoela mivolagna fa atsika tseny claqué fa atsika premier amy trophée. Bravo. Trophée pokopoko vandivandy.
Magnasary atsika namagna navitafara reto Ranabavy la reine. Koragna faritany atsika. Alohan'ny za koragna faritany mamilaza anareo itokiky fotony nagnanaovagna tam detorikondao za aminareo tamin'ny fotoagna nagnabiafagna ny aminy Tamatavy. Atsika mikoragna fotoagna zio io tatatony tato mitaregny tonga saigny donc reto ny karama tany varotana agnatiny miamio fa tsisy raha pareo. Tsy vitany rano ndraiky motro mbola eo koa le vidiny le box niakatra ny ao papagna vidiny box. Mitomagny ry zareo ao amin'ny miami Tamatavy, tsy miami bitry ny Ameriky, miami ny Rajoelina. O Rajoelina, za en placenao zala Andrinirina Rajoelina, j'ai l'honneur anao io ampitopy agnatin'ny corbeille, anao miala fa anao navandy. Za mety vola donc anao io teraka lakosy hoe nateraka havandy mandrakizay. Mialatsika aminao président za koa mivolagna zegny fa anao mavandy loatra. Heureusement ro namatsika africain ro fa maro mahay toetrinany fa ro mangigny ataondreo guignol amizay izy. Cinquante-quatre pays continent africain. Anao mihevitry fa reo 54 pays en Afrique reo mity anao mankasitraka anao. Non. Tsy agny mihitsy. Zegny raha misy miami Tamatavy atsika mikoragna azy io komasy tonga saigny olony miami io parce que tsisy raha manjary io. Mbola mifatry za de tegna misaotra any Ranabavy député ny Vatomandry Sophie Ratsiraka, tegna mifélicitenao za Ranabavy ary isaorane anao miaraka aminay. Fotony nino ravoravo zay tsy hagnano rano mikopake avy namagna mavomavo. Non, anao navy aminay Ranabavy zay ravoravo mangarahara ka ialigny ka iamatsagna zay fa zay ravoravo navianao député Sophie Ratsiraka. Maro gouvernement nisy ny fandimby ny rango nitondrany Rajoelina fa tegna naharavoravo za tamin'ny madame Sophie Ratsiraka. Mialatsigny Ranabavy za manongony agnarananao. Za tsendriky nahita mitsangana miboaha mivolagna eto hoe ministère zao vita agnatin'ny fitondrany Rajoelina na vitany Sophie Ratsiraka. Te afako rere avako zany madamo zany. Izy naheny zaha vahoaka mpagnano asa tagnana artisanat. Izy naheny tantagna vahoaka ny artisanat mpagnano asa tagnana. Nefa ny anao koa mizaha budget ny ministère ny artisanat ne tsisy. Azoko lazaigna hoe tsisy firy. Ministère farany tsisy budget maro io ministère ny artisanat. Nefa ny vitany Ramatoa Ranabavy Sophie Ratsiraka nagnapetraka volana miliara tagnatin'ny caisse-ny ministère ny artisanat tamin'izy niala teo.
tsy vitan'izay mba ambaranareo edanareo mivola fa magnano fitondragna ty izy zaraiky ministère navita nagnapetraka directeur régional magnerana ny Madagasikara ho an'ny mpagnano asa tagnana sy ny asa madiniky fa ministère sasandro mba ambaranareo za indra nataondro solelaka minono fa ampodiko raha voagnane na vienao miaraka aminay madamo député Sophie Ratsiraka za masaky mivolagna hoe anao une vraie honorable fa tsy reto honorable pokopoko vandivandy reto mpamita bahoaka reto zava izy nindra nandalo tavatomandry nitsankagna izy mahadepute izy nefa ny viady fa reto piso lelaka reto aliko andrefa hoe ro nditsanga amy tany misy anao jamais de la vie Diego baka fa tsy arignesampeo ambario be baka mbilanko egny ambily be ay lombolombony jiaby député voafidy Antananarivo reto voafidy tamin'ny Alabato reto baka drakitra anaty vilagny ro famikorokoroko mavandy karaha olo namandreo mitondra ro koa ba miala tamatavy atsika manonga hely Majenga maro olo mitaregny a Majenga hoe karakory makomoro Majenga ty velo tegnany vahoaka zala bignafy alahelonareo nareo tody tamy volamena halitra nalefanareo amononareo velo tegnany vahoaka ny Majenga biafa lalagna ambila vahoaka iasa anareo karaha mahondragna volamena bois de rose bois de tsekonino vahoaka tsara na mikorontagna anareo magnino vahoaka magnano velo tegna andesakananareo tsao mpagnarivo mandilitra anareo zegny donc ndavozonareo biafa lalagna fa vahoaka ty asa io ne raha volango aminareo tary amy loha tary vahoaka anareo koa ne tompony problème parce que anareo tsy mahay mikorontagna miady raha ampatsara anareo le hoe mikorontagna tiako volagny tianay ambaranareo isanandra tsy mandrobadraha ataova pancarte banderole titeza lalabe ko agnatin'ny 2-3-4 semaines mois-nareo magnano zay ro tonga saigny io tsisy olo anditifitra anareo zegny velo tegnan'olo zala robatinareo tsy vita ny fampianarana sosialy velo tegnan'olo potenareo complètement toetsaigny nino ma toetsaigninareo ty za boka malagasy la reny zay boka malagasy za eko toetsaigny nino toetsaigninareo miasa vahoaka sakananareo tsy miasa vahoaka tapenanareo vava ino ma raha tadiavinareo taony vahoaka reto ro tsisy olelaka anareo boko ro tsy andinono aminareo jamais de la vie ro zio fa miaraka aminay ro fa miaraka aminay ro fa tsy mila fitondragna ty ne vahoaka malagasy zay fa tsy mila fitondragna ty fa nareo ndraiky koa kajo nareo miala fa fotony nareo fa zatra mangalatra fitondragna napetraka amin'ny alitra nety Alabato izy volagny sareraka teo regny tsy lany koa tsy amin'ny Alabato izy ny are-pirenena voaondrana hatramy bois de rose izy fa zay ne fiaignany ty fitondragna ty maheza megnatra
aboko anareo meloko volagnina anareo volagnina fa boko tongonay agnaranareo ary anareo telo lahy io tegna fahavalo pirenena raha Vatomanga Tsay Christian Andry Nirina Rajoelina miala io koa tsy tenareo volagny fa zay tsy volivolagninareo tanky mbola raha tsy manjary ataonareo biafa lalagna ambilava oaka andivarotro ambilava oaka iasa Ambario be mazava ho azy maro anareo vola aminaka mandefa message io hoe aza lazoko be niny tsara be mara mandalo Ambario be koa tsaro anareo za teto fa navimvolagna ary matetiky za mivolagna aza lahy mba zahavanareo amin'ny Ambario be ao fa aza lahy misy trambogny mandady fa mafy raha ataon'ireto fanjakagna amin'ny Ambario be ao reto. Écoute ça le bois de monde zay nambaranareo nareo nisy taitra nitononiko teto koa tsy fito valy donc tany misy corrompu numéro 1 à Madagascar amin'ny Ambario be ao nitononiko teto non tsy nitandrignesanareo tsy nirarahinareo parce que anareo zone io niany amizay trambogny nadady ny poko raha io nareo vao migoropaka docteur après la mort zay ane fitondragna ty zay evahoaka mivolagna iny tsisy jery feom-bahoaka ane feon-dragnary valo volango amina za teto ny volagna anao koa fonctionnaire cadre mangata affectation na imitation aminay Ambario be fa anao mpagnarivo ne tanàna any Ampagnarivo Ambario be anao navy ao 2 ans 1 an ay anao boko midémissionné ava aza kajo miasa anao miala fotony anao fa Ampagnarivo fito koa tsy valo point nambarako teto tamizegny tsy avozoako ny volana zay parce que raha zay misy amin'ny Ambario be ao za zanaka zafiny Ambario be mivolagna zegny voalohany tribunaly aminay ao maloto faharoy en police o misy dossier tsaregna o misy dossier tsy alain'ny police fahatelo za tokiky volagna izy amin'ny gendarmerie fahaefatra domaine et topo fahadimy la douane fahatsiotany contribution fahasitony la mairie fa izy ndray izy magnano zegny la mairie atiako volagna hely hoe tegna isorako anareo membre conseiller bureau vaovao amin'ny commune urbaine Ambario be isorako anareo ary angatako aminareo aza magneky avadiky ny ololoa amin'ny 4 amin'ny volana milliard araka irany rakiki hoe aza vola 1 milliard ny amadianareo vahoaka fa tegna isorako indrindra fa madame la présidente ny conseillère ny nosy be hoe sambako rango nitondrany Rajoelina tagnambony tany sy ny firenena sambako nahita hoe membre ny conseillère ny Ambario be mba nagnano tatsy tamin'ny vahoaka hoe navy volany piky amboarigny lalagna zegny hoe lalagna zegny hoe lalagna telo bravo tanareo zegny olo miasa zay ravoravo fa nareo koa tsy asa fa inangoviny vahoaka nareo tsy maintsy priatiny toiza madame la présidente
andesany fahamarinana fa zay vahoaka eto miaradia aminareo amin'ny conseillen'ny commune urbaine Ambaribe. Aza magnekaka dalaindreo ko misy raha tsy manjary ka ia zay aligny matsagna zay mamaly ambara zay miaza dossier zay lo ravoravo zay nahitanareo nivolagna tamin'ny réseaux sociaux hoe amboary fanavy volan'ny piky. Izy io boka matetiky volan'ny piky io avy tsy sakindreo mivolagna fa vola avy amin'ny mpamatsy volany izy io. Vola baka amin'ny président, merci président. Oh mon œil, président nino? Féliciténareo za ke amin'ny fotoagna zio maro anareo magnontany zao be zay efa tia regny raha mandalo Ambaribe. Zao raha ambarako anareo vahoakany Ambaribe, zao raha ambarako anareo vahoakany Madagasikara. Fa ela za teto namoa reto mpitondra reto amin'ny Ambaribe mba zavanareo fa misy raha tsy manjary ao ro tsy mitandeny zio ro vo mikoropaka korontagna ne nosbe ao zao io maro olo maventy agnatin'ny affaire io fa zay tsy nikinazy dossier complet zay tsy mivola. Zay magnambaranareo vahoaka zay tsy mivolagna koa zay tsisy noir sur blanc, zay tsy mivolagna koa tsisy la voix fio bakagny hoe zegny raha nisy tato zegny fa zay tsy magnaraha honohono. Zay antony zay tsy voavangandreo vola boko zay tsy mila volandreo ny katikatindreo ny vilandreo ny tany neny Madagasikara. Zay ndre ody agny zay koa mody agny zay mety mipetraka Toliara zay koa navy Toliara eny nefa zay tsy mandeha antany zay voaka ribo antragno Toliara Tamatavy Fianarantsoa Majunga Antananarivo Diego baka fa tsy volagny tananane fa zay tsy voavanganareo ke valiako volagnanareo jiaby nikaiky za nagnotany Zokibe zay sira fanao fanazo dossier non misy parti nazoko fa misy parti tsy nikinazoko dikan'izay tsy nikitheny aleotsika miamby fa io ndraiky mboasitsika ny marigny eny ary mboregnitsika ny marigny za magnambaranareo vahoaka fa raha maloto Ambaribe tsy endriky nefa maro raha maloto noho nino zany eny agnambara teto nisy fotoagna teto za 3 andro koa tsy 4 andro zany tantaranareo hoe ino Ambaribe io ino aviako mitaky aminareo fanjakana ampodiana amin'ny agnarany izy Ambaribe adosoana Osbe io fa tsy izy alifasa maty miaraka amin'ny pesery ampodiana tanànanay Ambaribe na Elville point barre matoa za mivolagna zay misy dikany. Fa tsy ataonareo kibe amizay mamango anareo teto zany vola mandady ny trambo za izy io tsy endriky nefa mbola o trambo no mandady nosy Ambaribe iny ambarako anareo ry fanjakagna io ne kigny tsy hainareo regny nosinosy diaby nalafinareo regny kigny mijotsy baka amin'ny avion anao mbola faseny fo anao fambiasany razagna ny Ambaribe mijotsy baka amin'ny port anao na ny omba bakebo anao na ny ondratriako vedette na lakoaky nijotsy amin'ny port anao fambiasany razagna ny Ambaribe mijotsy andavako tokogna anao bifitina tiako ziska ta Mbalamanga andampy amin'ny Batoloaka atanao mijotso nosy fanihy anao ambiasany razagna ne maloto nosy be ozio miozongozogno zandry mandady ny trambogno za teto fa nivolagna handady ny trambogno amin'ny Ambaribe izy io avy io tsy endriky nefa fa dossier mboboakako eto mbo avy aminakany dossier anareo niany mandafitany amin'ny arabo mandafitany tsy ako aminjovy tsy hainareo ne dikany kigny zegny
monsieur le président tsy hainareo ne dikany tigny zegny raha vatomanga anao tsay kristian zanakan'olo baka ambilobe anao mainginy tsy hainao dikany tigny tany alafinareo ndragnahary tsara nagname olo damby razagna fo magname olo damby mbo avy aminareo damby ndragnahary hanomboko baka zo hanomboko zony izy baka magnano tsy mahay zandry asimo aloha razagna mangorokipe zandreo fa king mahery zay ende ampitove ampiotanareo fady mavandy razagna ne tsy mampiota zay fady za teto nivolagna anao monsieur le préfet ny anosy be na hoe ambario be nambarako anao teto zandry lahy débloquavo vola 69 milliards ampidiana rond-point nay tsy ataonao tsy jirenao dossier nay nagnako naboakako teto dossier zegny ary nipublieko hitapoko hitatandrazagna jiaby mbola tsy nataonao fo ampidiana rond-point nay adosoa rond-point io fa tsy manjary dambiny rond-point tsy apodinareo izy mamango anareo zao io mandady aminareo ny trambo 69 milliards fa namen'olo manambola baka ivelany mpamatsy volany mahazatra atsika nagname vola io aminareo ao tsy haiko tsy débloqueavanareo vola io agnapidianana rond-point io ny raha misy mampalahelo anareo nandeha nagnano rond-point pisoara io rano tsisy pisoara io zao tsy mandeha ino mandry agnatin'ny rond-point io fandroaka ndao io boka nareo 2h 1h du matin fandroaka mandry agnatin'ny rond-point namboarindreo io dambindrazagna zay mamango anareo za zafy ny zanaka ambarimbe mivolagna zegny dambindrazagna tsy vita ny ifo ny anabaviko nadosinareo fahignana tamy prison igny koa mamango anareo zao tsy endriky nefa fataova fo ndraiky raha ataonareo efa tsika fampizany hatanjaka mandrakizay anareo sa hatsapa-jero ho avy ny amarenareo taova fo miala ambario be nareo midao taova koa ankarabe aio koa tany alenareo fa nalenareo mitsinjo nalenareo mbavany antegny ndao ota fady ampidinareo mitanana nefa zay tsy voaotanareo fady vahoaka sasany ampitenareo fady fa razagna ane ireo tsy miota fadinareo fa reo mamango anareo kipe ke anareo magnotanjara mandalo ambario be miandry kely atsika dossier complet za magnambaranareo ino mariny maranisy to fa sasasasany fa rosy nitsaka sasasasany fa nanlefandreo amy 45 minutes io zay baka agnaran'zozio baka volain'olo aminaka merci aminao zoko be nagname agnaragna ankifiny amport fa 45 minutes marigny ben oui sasasasany fa nitsakany any io amy 45 minutes io tsy haiko ro nandeha za tsy mivola fotony dossier anagnako tsy complet za tsy mivolagna dossier tsy complet fa mbo hivolagna za tsy solo mamody vavanaka koa tsy ndragnahary ndre ozony mbola tsy mahafody vavanaka fa parce que vavanaka tsy engy nagnahary raha tsy manjary atokisako ariankinako amy razako koa izy ke mafana toetra raha ao ambario be miambigny atsika hoe karakory sopokony ary eny afarana ny mandrakizay tsisy ozy aminareo fa ny farany misy kikely za Jack Palance zay nagnano izy natanjaka izy naty agnisan'ny acteur nafana tamy western zegny ry John Wayne zegny ry
dispensaire ary tena rebaka aby jiaby fotony farany fa ny mandrakizay tsisy ke isorako anareo jiaby mitandregny teto nagnaraka teto ry mpitondra tandrignesa feony vahoaka azafody vava vahoaka avitsôrany gadra politiky iboaka ambila vahoaka iasa ande minosy miravavy magnodidigna atsika varotro io mba spécialité ndreo diplôme ndreo ambila ro mivarotro nabaviko ane tsy nandry boribory namagna gaty za naday ny eto misolo izy ya anabaviko iny afodindreo vava na dosindreo fahignana fa za naday ny eto misolo izy ifononany raha nataonareo izy amy marigny nambarany anareo izy mandady aminareo tsendriky nefa adosoa hafa ampidira hafa fa komboalanareo fo ambario be tsy iadagnanao eto zany volagna zegny ambario be tsy iadagnanareo ry orange sur TGV mapara ivadiky savatsika maragnatsika izy za teto fa navonivolagna taminareo malaza boka zao ny reboisement azao manana netikala teto nagnondragna bois de rose koa ny atiale firy atialany bois de rose ny kapenareo takapo masoala firy atialany bois de rose ny kapenareo tamy faritra Antsignana reboisement koa reboisement izy ty mananjary makorely avilio ny o tsy vita ny o tapana sasy ty nanjary asatragnony kalanoro ny lava ampiagna ny foky tapana azafady anareo fitondragna ty koa nagnondragna bois de rose jiaby ta Madagasikara teo anareo mpagnano politiky nandrobaka fanagnam-bahoaka nandrava Madagasikara ino raha misy zao ty nianany fa tsisy sapembaka Tananarivo fa tsisy sapin andampy Ambatolampy Antsirabe jiaby sapin faravagna tsisy kakazo ro agnanovagna sary sikotra fa tsisy kakazo ane anaovagna sary sikotra ambositra fa tsisy kakazo Tananarivo makorely navilio zany dragaty ny eo tsy afaka ny eo sosoma nino amizay raha misy zo navinambarako anareo teto ny roborobo ary tegnane pire ro zao savy faritry savao ravagna ty ala misy kakazo kaigna hoe tsy lanim-boagna olo baka varitra me agnarany kakazo tsy lanim-boagna io ambarako anareo ndre teza tsy mateza mandilitra tsy lanim-boagna nefa natsika mikaiky hoe teza non ndre bois de rose igny lafo vidy amy lazany fa tsy lanim-boagna ndre dadilahytsika niasa tragno tamy tsy lanim-boagna mbola iadagnatsika mandraka ty niana mare ho an'olo mehe kakazo tsy lanim-boagna io mafaiky tsaroako taloha zay mpiganrozo kikisana zigny io tsy vakinao amy meso io tsy tapakanao amy famaky tsy lanim-boagna io tsisy antany misy io koa tsy antignanao
faritry sava ro zio nidro taterindreo raha io mandeha Tananarivo agnanaovagna ban ny école meuble tsy haiko nino sarobidy io ndray anao mandehana an'Amerika mpitsaboka kakazo sapin sy ny forongona anao tsy mety antany misy tsy lanomboagna io koa tseo faritry savao ro zio fa nidro handravagna zo manonga Tananarivo zegny raha misy antignanao zio mandinietsika vahoaka volaniko aminao rokony reto olo reto tsy digniny masondro mba mampiadagna vahoaka fa raha koa fa nentina vadiky chiffre io ro jiaby io zatra ratsy ro miresaka chiffre ro mino bady tsy mahay mikompte fa ro ndraiky tia chiffre ke fa bebe nambara tony koragnesigny zay anjaratsika vahoaka mandiniko za atsika kazakadalendro indry kely olo mpandrafitra ho avy ny 8 mars rive vavy malagasy za malahelo tsy haiko ataoko volagna aminareo vehivavy malagasy ny 8 mars hoe henareo marigny matantara ny 8 mars sa tsy henareo atsika jiaby misy telefony atsika jiaby managna ordinateur atsika jiaby misy tablety biafa Google za vao ino ma 8 mars ino 8 mars nambarako anareo teto 8 mars tsy férié fa journée mondiale amiako solution nareo aminanjy za place nareo za koa viavy eko raha nataoko manova braderie manova acte de vente pendant 8 mars fa kazakadalegna mahazatra fitondragna ty boka le mampakawitry vody anareo varatro romboeny adala ro de igny koa nareo ndraiky kawitry vody ndraiky galonganareo amin'ny melonareo aza atao zegny tsy zegny natao hoe 8 mars tsy kawitry vody wala tsy bolongolongony melonareo io manova braderie maro amitsika varatra agny amin'ny atsika atsimo agny na amin'ny atsika andrefana amitsika antignana maro viavy miasa tagnana sokafa bazar de 8 mars karaha totsika manokatra bazar de Noël aseva mivarotro regny viavy managna asa tagnana regny amia hasiny regny fa tsy andegnany kawitry vody carnaval tsy haiko nino non tsy agny ny 8 mars aboaha mahagasy atsika regny mpagnano resele regny aseva magnano braderie place araiky fa tsy olo baka kotsotsoro agny abimape agny avy an-tanàna atsika magnano braderie atsika boko ny ambany masotsika tsy jeretsika ataova divako-drazana manomboky 19 heures par exemple amiako solution nao magnano braderie nareo mara à partir ny 15 heures biafa braderie nareo oui bazar du 8 mars ataovanarany mpandafy lamba mpandafy resele mpandafy sotro mpandafy kapila karaha braderie jiaby regny à partir de 18 heures 19 heures le pahay avako-drazana le pahay mitendry cordion viavy volaniko maro ne viavy mahay mitendry cordion maro viavy mahay misoma batera mahay misoma gitara
ny mpihira tsy volainy ampisomaro manompo 18h na 19h minuit tapitra ravana mody fa tsy zegny anareo zao nde tety bara robaka amy toetry ratsy atsika fetinay viaviny ane zay libra zay mila mamo no ndre nareo mody antragno lerany mamo zanaka anareo malahelo ma izy ty mamamane aty garora magnasitriky ny atao non miala tsigny mampalahelo za mba zahava baka namatsika africainy aby ro karakôry ataondreo magnamity marsa reo tsy mandeha africaine marobe vody marobe melon fa reo tsy magnano kawitry vody na miboliboliky melon andreo fa reo mivory conférence fanakalo hevitry magnano venty magnano zegny hoe kombola pastèque fotsika tsy maresy africaine reo sady misy pastèque reo ny managna melon fa reo tsy mampihetsiky pastèque ndreo ndraiky melon ndreo fa reo magnaraha mampandroso reo tsy tanao mitety bara fa tsika mampalahelo za mampalahelo za akiba helinareo i andesinareo mitety bara non za tsy lampanjery wala za tsy tramony fagnahy fa solution ny amiako zegny saotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy tsao bay